Idium mandoding Haleluya, mandoding hita Haleluya nomor 209, ayat 1 pakon 2, dob salpu taon na buruk in. Dob salpu taon na buruk in, dodingkon hita. Dob salpu taon na buruk in, Ham mamuji Tuhanki, ai iparorot tongtong tonduyhu pakon dagingkon. Ai iparorot tongtong tonduyhu pakon dagingkon. Holong ma Ham, o Jesuski, ai totap Ham gabeimu in, bani kuriamu tongtong, ibagas tanoh baru on, bani kuriamu tongtong, ibagas tanoh baru on. Utum. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tapi anggo idop ni uhur ni Jahowa, totap do ronsi sadokah ni dokahni bani sagala na mangkabarias, mangkabiarisi, anjaha hasintonganni marnini marnono, bani manramotkon padan binahenni, pakon na mardingat parentahni laho mandalankon ai. Haleluya. Martonggo ma hita. Kita berdoa. Terima kasih Bapa di surga, untuk segala kasih karunia Tuhan di dalam kehidupan kami, Tuhan. Engkau mengantarkan kami, Bapa, mendapatkan pergantian tahun yang baru di tahun 2021. Kami akan tinggalkan Tuhan dan kami akan menjalani tahun 2023 ini. Bapa, inilah kami, Tuhan, keluarga ini. Meskipun tidak lengkap, kami tetap mengucap syukur, Bapa. Biarlah Engkau hadir di tengah-tengah ibadah kami ini, memberkati kami yang ada di sini, juga memberkati keluarga kami, Tuhan, yang jauh dari kami. Biarlah semuanya tetap dalam keadaan penuh sukacita, Tuhan, dan dalam keadaan sehat, tetap bersyukur kepada-Mu. Berkati kami, Bapa, dalam menjalani tahun baru nanti. Biarlah Engkau mengiringi dan menyertai perjalanan hidup kami setiap harinya. Ini doa kami, Tuhan, ibadah ini kami serahkan dalam campur tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 46 ayat 1 tambah 5, satahun use masurutni. Satahun use masurutni. Satahun use masurutni. Surut homa ma uhur in. Naha do au na sadokahni, mardalan do parlahou in, gandar do haporsayaonku, ge holong ni ateihu pe. Bai Jesus pakon Naibataku, pabai hasomanki ale. Halani ai mase hupuji layakmu in sadari on. Ai na patimbal ruji-ruji, sai na tarlobi do in tong, o Jesus na marholong ate, ningon hupuji goranmu. Ai do hape ni na pande, mambere bakku layakmu. Ruji-ruji pangarapan bani tahun na baru. Anggo manaili hita bani pardalanan ni goluhta ibagas tahun 2021, boi tumang do na masa, secara khusus dampak pandemi COVID-19, na mambahen rapuh atap lang margogoh hita bani buei pahara, parjumpaon ampa aktivitas tarbatas. Ibadahta pe lang tarbahen tatap muka, igantihon ibadah virtual. Sonai ge pasarion buei na moru. Bahkan dong do magoan horja halani PHK. Lang tarbilangi na marpusok ni uhur bani parujung goluh hinaholongan ni uhurni halani terinfeksi virus on. Lape parsoalan na legan na marganti soluk roh bani goluhta, pangarapanta bani taon on. Sai jumpah ma habayuon bani goluh on. Gabe tahun sidingaton ampa parlajaran ma taon na salpu in. Songon na lang maksimal do marlajar marhitei hoga garing on. Panorang manongtong pe tarbatas. Gabe lambin ma ho mangurusi parlajaran. Diatei ma sirsir bapa, inang, abang, ampa kakak di rumah mangajari anakni gabe lang hatadingan hanami parlajaran. Pori idompakkon hita pe hamaolon, soluk do roh malas ni uhur humbani. Sonai ma hita mamilangi ari-ari ni goluh on, bahasa marpanorang do haganup, janah sungkup do idop ni uhurni ronsi sadokah ni dokahni. Gabe sormin ma banta tahun 2021 na salpu in, laho mandalani tahun 2022 on. Lambin taridah ma hasadaon i tongah-tongahta, tanda ni na dob ijalo hita holong ni uhur ni Naibata na mandiparhon hita hubani tahun na baru on. Diatei tupa ma bamu Tuhan, bani ganup idop ni uhurmu, pakon pinagogohmu mambahen haganupan. Amen. Amen. Mandoding Haleluya nomor 52, ayat 1 pakon 2, Jesus tolong Ham hanami. Jesus tolong Ham hanami, bani tahun baru on. Sai pabayu gogoh nami, mangirikkon Ham tongtong. Pasu-pasu Ham homa, ganup na porsaya da. Pikiranku, horjaku, sai pasangap Ham ma i. Hubaranmu do ahu, Ham tongtong irambusi. Laho luar masuk pe, Ham hasoman use. Renungan. Filipi 3 ayat 12 sampai 14. Tahun baru, kualitas baik. Somalni, anggo domma mamasuki tahun baru, haganupan hita pasti marasa bersyukur bani Tuhan, anjaha ibahen hita do homa sada tekad na baru. Misalni, tahun on maningon lobih rajin ma ahu marhorja, ase jenges karirku. Maningon lobih ringgas ma ahu marolahraga ase sehat, lang talu bani serangan ni si Covid. Tahun on maningon roh dohorni ma ahu martuhan, mambaca Bibel, ringgas marminggu, sonai partonggoan pakon tekad-tekad na legan. Tapi gati tumang, dob honsi piga-piga ari lopus taon na bayu, mulak do hita use songon na somal. Tahun domma marganti, tapi hita lalap lang mubah. Tontu hita lang marosuh terjadi na sonai ai bani tahun 2022 on, tapi lambin dear ma goluhta. Halani ai, porlu do hita marlajar hubani si Paulus ibagas na mambahen perubahan dirini. Yang pertama, evaluasi. Ibagas na mangajar kuria Pilipi pasal hasintongan, Paulus mambahen evaluasi bani dirini. Ihatahonni do dohot sidea lahiriah itangkap Kristus, haganupan na bersifat lahiriah na hinan gabe kebanggaan secara hajolmaon lang be ididahni sebagai hauntungan, tapi sebalikni sada harugian usih songon topoh-topoh sampah do. Ase evaluasi na idalankon Paulus lebih bersifat partonduyon. Lang halani ia domma sempurna ibagas panandaion pasal Kristus, tapi hal on do na totap iparayakni ase lambin horasni ia ibagas Kristus. Halani ai, bani tahun na baru on pe, porlu do mengevaluasi goluh ampa dirinta on. Evaluasinta lang cukup hita pasal untung rugi materi na ijalo hita bani panorang pandemi Covid bani tahun 2021 na salpu. Lang pitah homa sekadar bani na mandata anjaha mardingat pasal malas ni uhur ampa pusok ni uhur. Tapi maningon das do homa bani sonaha hita marparlahou, manrajai diri, ampa totap mangajamkon kuasa ni Tuhan. Domma lambin bujur, tambah holongta dompak hasoman, pakon lambin usih hita songon Kristus, atap sebalikni. Yang kedua, eliminasi. Dob konsi mengevaluasi diri, Paulus pe mambahen sada tekad laho mengeliminasi haganupan na menghambat pertumbuhan atap pe paubahkon dirini ibagas Kristus. Ihatahon Paulus do, huhalupahon do na dong i pudingku. Hal on lang mararti Paulus gabe lupa ingatan bani na dob masa. Tapi ia lang ra mamboan-boan masa laluni na boi manlanglangi partumbuhan dirini ibagas Kristus. Hita haganupan, tontu domma buei na terjadi banta bani tahun 2021 na salpu, sanggah pandemi Covid-19. Dong do maguan na hinaholonganni, masa parnaboritan, perekonomian na sulit, usaha na lang lancar, bahkan mungkin hancur, lang saut na sinura ni uhurta. Sonai age parsaoran pakon hasoman na mambahen borit ni uhur, atap sebalikni. Sadokah tahun 2021 justru ialami hita do buei ni pasu-pasu ni Tuhan, ija hita manjalohon keberhasilan ekonomi dear pakon na legan. Bani panorang 2022 on, maningon ieliminasi hita ma haganupan pikiran ampa pangahapanta na boi mambahen hita lang martumbuh ibagas Kristus. Tadingkon hita ma haganupan na lang madear humbani dirinta. Tadingkon hita ma panorang na boi mangorui semangatta. Sonai homa malas ni uhur na mambahen hita bangga, tapi justru mambahen hita mardalan i tempat. Buka hita ma tahun 2022 on ibagas semangat keoptimisan, kedamaian ampa sukacita, halani goluh na baru do na iberehon Tuhan in banta sonari on. Yang ketiga, konsentrasi atau fokus. Ketiga, konsentrasi atau fokus, 17b sampai 18. Dob konsi manadingkon na i pudini, Paulus mangkatahon, huparayak ma na i lobeingku, dompak tujuan ai do hupojong, dompak upah hamonangan ni pandiloon ni hun babou, na humbani Naibata ibagas Kristus Jesus. Tangkas torang do paboa Paulus manjalo panorang goluh na baru, dob konsi ia jumpah-jumpah pakon Jesus, gabe sihol do ia berkonsentrasi, berfokus bani tujuan na pasti ibagas Kristus in, ai ma manjalo upah hamonangan, hagoluhan sisadokah-dokahni. Lang soh-soh tumang ia, tapi iparayak do ia songon sahalak na marlintun halani pitah sada do na manjalo upah hamonangan, ai ma sortali hagoluhan sisadokah ni dokahni. Di 1 Korintus 9 ayat 24. Sonai ma homa hita bani tahun 2022 on, maningon tangkas do aha na gabe tujuan ni goluhta. Fokus ma hita bani tujuanta, targetta na dear bani tahun 2022 on. ase marhiteihon ai hita boi bergerak maju, mambahen parobahan bani diri sonai goluhta. Selaku halak Kristen, tontu fokus akhir ni goluhta ai ma manjalo hagoluhan na sadokah ni dokahni in. Halani ai, aha pe na gabe tujuan atap pe targetta hita bani tahun 2022 on, maningon ihorjahon hita ibagas harosuh ni Tuhan Jesus in. Ra do sadokah tahun 2021 on, buei parharan na hatadingkon halani COVID-19 on, age kebutuhan parkulaon ni sonai homa partoduyon. Tontu tahun 2022 on ma panorangta laho marayak na hurang ampa hutadingkon. Seng boi hita marnipi, tapi maningon berlari dengan kualitas lebih baik. Selaku hita halak Kristen, ranan ma hita mencapai tiga tujuan tapi nilai 8, marimbang mencapai delapan tujuan tapi bernilai 3. Halani ai, fokuskon hita ma na gabe tujuan ni goluhta tahun on. Anjaha horjahon hita ma ai marhitei harosuh ni Tuhan in. Bani panorang on i dapot hita ma hagoluhan na sisadokah-dokahni in. Selamat tahun baru banta haganupan. Mari hidup semakin berdampak. Tuhan mamasu-masu hita. Amin. Mandoding hita lagu rohani Kaulah Harapan. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku, ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Tonggo ham Bapa nami. Riap ma hita martonggo na pinadoskon ni Tuhan Jesus hubani susianNi. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma rosuh-Mu i nagori on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang iparbaru Tuhan, parbahan humbani pangago. Ai Ham do harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah-dokahni. Amin. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, ampa holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amin. Mandoding Haleluya nomor 409, terganti 409. Tengok, 409 kau punya di HP-mu itu. Itu di balik itu. 400? 409. Naibata, bukan. Naibata mangkasomani ham. Udah kan? 409. Ya. Dodingkon hita. Naibata mangkasomani ham, ronsi boi hita pajumpah, Kristus na mambere tuah, Naibata mangkasomani ham, sai horas ma ham, sai horas, ronsi na pajumpah, sai horas, sai horas ma ham, sai Selamat tahun baru. Eh, belum. Belum. Udah, selesai. Udah gitu. Udah, selesai. Ambillah minum kita. Silakan makan. Makan kuenya. Makan deh tadi. Udah kau makan, Dek? Ambillah apa, Dek, Kak? Air, Pak, air hangat, Kak.